Kita nyo yan guys. Yes. Go. Mangitim-ngitim guys. Dami. Kita nyo yan. Kahit saan. Sobrang itim. Nangingitim na siya. Dami ng fry. Success guys. Kunin na natin tong ano. Kunin natin. Lagyan natin dito. Success. Ito, success na rin to. Yan, sobrang daming fry. Sobrang dami guys. Tapos ito, sobrang dami din to. Sobrang dami din tong fry. Iwan dito kung di pa na ano. Nabantayan pa nila.